Batuk berdarah pada seseorang yang telah menyelesaikan pengobatan TBC. Apakah menular atau tidak? Bapak Ibu, banyak pertanyaan yang masuk ke kami setelah kami mengupload video terkait dengan batuk berdarah. Salah satunya adalah pertanyaan yang tadi. Nah, seseorang yang telah melaksanakan atau menyelesaikan pengobatan TB ada 3 perjalanan klinis. Yang pertama, dia sembuh sempurna tanpa bekas. Yang kedua, sembuh tetapi meninggalkan bekas pada jaringan paru. Dan yang ketiga, tidak sembuh. Nah, pertanyaan tadi bisa pada seseorang yang sudah sembuh secara bakteriologi, secara klinis sembuh, tetapi pada paru-parunya meninggalkan bekas. Sehingga jaringan paru menjadi rapuh, kemudian pembuluh darah juga di situ bermasalah. Pada saat orang itu batuk terus-menerus, dia mengeluarkan darah. Tentu saja ini akan menimbulkan kepanikan ataupun kekhawatiran baik pada pasien itu sendiri maupun orang yang ada di sekitar pasien. Apakah menular atau tidak? Itu kan pertanyaan yang sering muncul pada kita. Nah, terkait dengan pertanyaan ini yang harus dibuktikan adalah pemeriksaan bakteriologis atau kuman. Kita harus menemukan kuman pada pemeriksaan dahak. Apabila ada kuman, maka pasien ini atau sang penderita akan berpotensi menularkan ke orang lain. Tetapi kalau tidak ada kuman, meskipun dia batuk darah, ini tidak akan menular. Mungkin jaringan parut atau sisa dari yang dia sudah sembuh tadi itu secara bakteriologis, bekasnya ini yang apabila kita batuk-batuk terus akan mengeluarkan darah. Ya, itu mungkin informasi yang bisa kami sampaikan. Jaga kesehatan Anda Bapak Ibu, secepatnya kontrol apabila ada masalah ke dokter pribadi Anda. Saya Dr. Aprikon Nuslori, spesialis penyakit dalam. Tetap semangat, salam sehat.